Karena ada sebagian orang yang anti dengan tasawuf. Ya, seperti diantaranya mereka Wahabi, Salafi, anti mereka dengan tasawuf. Apakah tasawuf ini tidak ada dari zamannya Rasulullah? Ada. Cuma kenapa Nabi tidak menamakan dengan tasawuf? Jadi baginda Nabi, apakah Nabi pengamal tasawuf? Iya. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى الدين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أما بعد. Puja dan puji syukur kepada Allah, alhamdulillah, di waktu yang mulia ini Allah izinkan kita, Allah takdirkan kita bisa duduk di rumah Allah untuk melaksanakan salat fardu subuh secara berjamaah. Mudah-mudahan yang kita lakukan hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi pahala dengan pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawatu rabbi wa salamuhu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, lanjutan kajian kita kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad, masuk kepada pembahasan bab zuhud, bab tentang masalah zuhud. Zuhud ni kajiannya orang tasawuf, tapi ada di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu ada orang yang bertanya, apakah tasawuf itu di zaman baru ini saja atau dari zaman dulu? Karena ada sebagian orang yang anti dengan tasawuf. Ya, seperti diantaranya mereka Wahabi, Salafi, anti mereka dengan tasawuf. Apakah tasawuf ini tidak ada dari zamannya Rasulullah? Ada. Cuma kenapa Nabi tidak menamakan dengan tasawuf? Kenapa para sahabat juga tidak menamakan dengan tasawuf? Ya, tasawuf itu istilah yang orang yang memiliki akhlaknya bagus, orang yang memiliki istilah daripada orang yang ibadahnya bagus, yang hatinya sedikit saja kepada dunia, mereka itu termasuk orang yang pengamal tasawuf. Buktinya di zaman Nabi sudah ada tasawuf, ada masalah zuhud, ada di hadis Nabi masalah uzlah, ada di hadis Nabi masalah suluk, ada di hadis Nabi masalah khauf, ada di hadis Nabi masalah raja, ada di hadis Nabi. Seluruhnya itu adalah membahas masalah yang ada dalam dunia tasawuf. Jadi baginda Nabi, apakah Nabi pengamal tasawuf? Iya. Cuma kenapa tidak disebut di zaman Nabi itu tasawuf? Ya, karena istilah tasawuf itu adalah orang-orang yang hatinya bersih dan mereka itu tidak ada dunia sedikit pun bagi mereka, yang ada cuma Allah. Di zaman siapa adanya tasawuf itu? Ya, istilahnya tasawuf adanya di zaman tabi'in.
Di zaman Nabi amalan tasawuf ada, cuman nama tasawuf tidak ada. Begitu dia. Qala, bukti satu contoh hadis. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Izhad fi ma fi aidin nas yuhibbukan nas. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Ibn Hajar juga menukilkan hadis ini. Izhad, zuhudlah. Apa kalimat zuhud ini? Dari mana kita dapat mengartikan zuhud kalau tidak melihat pendapat ulama tasawuf? Izhad fi aidin nas, zuhudlah kamu fi aidin nas, apa-apa yang ada pada manusia, yuhibbukan nas, maka mencintai akan engkau oleh manusia. Zuhud, apa makna zuhud? Zuhud ini izhad. Izhad ini menghalangi atau mempersedikitkan daripada waktu kita untuk dunia. Itu zuhud ini. Ya memang awak cik mengaji aja zuhud punya. Kalau mengamalkannya payah. Zuhud, orang zuhud tu tak punya tuancak. Orang zuhud tak punya rumah mewah. Orang zuhud tak punya baju rancak. Orang zuhud tak punya tabungan banyak. Orang zuhud itu. Jadi kita mengaji aja. Jadi kecik Nabi, izhad fima fi aidin nas, zuhudlah engkau pada apa yang ada pada tangan manusia. Orang punya oto, awak nak punya oto. Orang punya rumah, awak nak punya rumah. Orang punya kebun, awak nak punya kebun. Orang punya tabungan, awak nak punya tabungan. Pokoknya apa yang ada di tangan manusia bisa kita tidak memilikinya. Kecek Nabi apa? Yuhibbukan nas, maka engkau akan dicintai oleh manusia. Apa maksud hadis itu? Banyak jabaran hadis. Kalau awak punya apa yang ada pada tangan manusia, otomatis pertama iri ada. Orang punya oto lebih ancak daripada oto awak, iri tiba tu. Orang punya rumah lebih gadang daripada rumah awak, iri tiba. Orang punya baju lebih mahal daripada baju awak, iri tiba. Ima iri itu dari awak atau iri itu daripada orang. Kalau kita fima aidin nas, kalau kita tak punya sama sekali apa yang dipunya dari orang tadi, iri nak ada. Baik iri dari awak, iri dari orang. Apa yang nak diirikan? Iri awak punya botol ancak kawan dari awak tak punya tol. Iri iri orang tadi kepada awak, dia awak berbaju rancak, awak tak ada baju rancak. Itu maksud hadis Nabi. Izhad fima aidin nas yuhibbukan nas. Kalau engkau bisa zuhud pada apa yang ada pada manusia, yuhibbukan nas, engkau akan dicintai oleh manusia itu. Payah. Kita saling berlomba-lomba untuk memiliki sesuatu yang dipunyai orang-orang. Payah. Kemudian kata Nabi SAW, ya, ni jale wak terang wak hadis ni kini ya, diamalkan bila lah wak amalkan. Hadis Imam Dailami dari Anas ibn Malik radhiyallahu taala anhu. Itraqud dunya li ahliha. Itraqud dunya li ahliha. Fa inna man akhadha minha fawqa ma yakfihi akhadha min halfihi wa huwa la yush'ar. Tinggalkanlah dunia itu untuk ahlinya. Maksud ahlinya ini orang yang cinta kepada dunia, ambil salah dia dunia. Fa in akhadha fa inna man akhadha minha fawqa ma yakfi. Siapa yang mengambil dunia di atas kecukupannya, awak perlunya dunia ke untuk makan, untuk minum, berpakaian, tempat tinggal, apa lagi? Bisa berangkat haji, bisa berangkat umrah, lah cukup dengan itu. Tapi kita mengambil yakfik di atas kelebihan daripada itu, wa huwa la yush'ar ay la ya'lam al-iktisari ala qadri kifayah. Maka orang ini dia tidak akan pernah mencapai daripada target yang ditetapkan. Jadi kalau berkataran kita dulu dunia aku kadikari kadikaja nak amu dah katanya. Oh kajaya dunia tu tadi. Kajaya dunia tu tadi.
rasa kalamak je teriambil je, rasa kalamak je baik je, tarik kalamak je, akhirnya macam mana? Habis gitu. Banyak orang-orang baru sadar ketika lah bangkrut, jual beli ndak laku lah, bisnis ndak jalan lah, kabun sawit lah murah, baru insap, baru terasa mau pek sedonya di Facebook dia pun dia cilaku sanu lai je lah. Ketika sawit mahal petang ndak adanya puji-puji dari presiden lah. Tiba sawit murah gini ku presiden hanya kutuk dah. Tu dia apa tu dia apa-apa tu. Dek karena tadi tu la yush'ar. Ndak tahu gitu. Ndak jelas apa tujuan. Takkan pernah tercapai target daripada orang yang mengejar dunia. Itu yang maksudnya. Tapi kalau orang yang biasa-biasa ketika sawit mahalnya biasa ya. Sampai ketika sawit murahnya biasa datang ke masjid, ketika sawit mahal datang je ke masjid, ketika sawit mahalnya bersedekah je, ketika sawit murah bersedekah. Orang yang muda itu takkan pernah mau pek. Itu dia. Kini tong orang timbul duduk di mana aja cerita sawit. Orang yang punya sawit cerita sawit, orang yang tak punya sawit ada cerita sawit. Qala hadis berikutnya wa Tirmizi wazuhadun fid dunya laisa bitahrimil halal. Bukan pula kita zuhud daripada dunia ini mengharamkan yang halal, ndak. Bukan. Jadi jangan disangka pula makan kambing halal. Dia awak ingin zuhud kambing tu dak ndak tu dah haram, ndak. Itu maksudnya tu. Wala idha'atil mal. Kecek Nabi bukan pula zuhud itu orang yang menghilangkan daripada menyia-nyiakan harta. Tak, bukan itu. Tapi apa? Wa zuhud walakinna zuhadun fid dunya alla takuna bima fi yadika au syakku bima fi yadillah. Tapi yang zuhud sesungguhnya adalah bahawa tidak adalah engkau itu berlama-lama fi ma yadika pada apa-apa yang ada pada tangan engkau. Maka maksudnya harta tu jangan lama mana dia awak capek agin ke orang. Tu zuhud ini dulu. Makanya Nabi ketika Nabi salat asar, nak pernah ada Nabi pada itu dalam hadis sahih Bukhari. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Setelah salat langsung Nabi keluar masjid. Tak pernah. Biasanya Nabi setelah selesai salat Nabi berzikir, Nabi berdoa. Kadang majak daripada sahabat untuk bertausiah, untuk menyampaikan bayan ilmu. Tapi suatu ketika setelah Nabi salam kanan salam kiri, Nabi langsung keluar, masuk ke rumah orang rumah kau, masuklah ke rumah orang rumah kau, masuklah fi nisaihi, kata dia. Disebutkan dalam hadis Nabi cepat keluar setelah selesai salat asar tadi, masuk ke rumah, seolah-olah ada sesuatu yang sedang dicari dari Nabi SAW. Masuk ke rumah kau, masuk ke rumah kau, masuk ke rumah kau. Lah sudah masuk dari situ tu, Nabi keluar dari rumah isteri-isterinya tadi, Nabi langsung masuk balik ke masjid. Jadi ketika ditanya oleh sahabat, ada apa ya Rasulullah? Tadi engkau masuk ke rumah fulan, ke rumah fulan, ke rumah fulan. Macam mana? Ada apa yang kau cari ya Rasulullah? Kata Nabi, yang mau mencari kau tadi hak kecil Rasulullah. Apa yang di tangan Nabi tu? Kalung emas yang Nabi mendapatkan hadiah daripada seseorang. Jadi kecil Nabi, ambo mencari kau kecil Rasulullah. Ambo dapat tadi pagi setelah solat subuh, dan ambo khawatir kok belum ambo bagikan juga ke kalian padahal waktu asar sudah masuk. Bayangkanlah tu. Itu maksudnya daripada jangan berlama-lama apa yang ada di kita. Tak bisa awak dok cik membaca hadis ke je bisa ke awak kalau bisa lama nak jawab itu. Kok oto lama nak jawab, kok jabatan lama nak ada pek jabatan. Kok panggil lama naknya, makanya cik membaca hadis ke je macam ni. Susah mengamalkan zuhud tu, susah mengamalkan zuhud ini. Jadi yang ikut kecik Nabi lah terlewati pula dia cik zuhur lah nak asar pula lah. Alun je mau bagikan ke kalian lagi kecik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ambo nak ingin kecik Rasulullah, takluk itu tergantung, terpaut hatiku kepadanya. Payah kalau lah mencintai harta tu, payah harta tu kediagian ke orang payah.
pitih lah pitih dan oto lah oto dan ameh lah ameh dan lah manden tu kalau lah punya awak tu. Kenapa lah manden? Karena itu punya awak, kecek awak. Maka kalau ingin apa ibu mengeluarkan zakat, mengeluarkan sedekah, lebih ancak ketika dunia capek pisahan. Pisah kan? Perlu diamplopkan langsung. Supaya kalau nyoba gabung je pitih awak berat. Karena manden kan tu payah bagus manden kan tu. Pitih-pitih den. Ini tu tu. Usaha den kau nampak payah bagus. Tapi kalau lah siap buat pisah kan, aku punya orang kau nak punya den kan gitu dia caranya. Wa an takuna fi thawabil musibah wa idza atat asabat arghaba minka fiha law annaha abaqatat laka. Dan orang yang disebut zuhud itu orang yang tidak berlama-lama harta di tangannya. Au syakkum bima fi yadillah. Dan orang yang zuhud itu adalah orang yang syakkun fi yadillah, orang yang selalu mereka mengatakan apa yang ada pada dirinya itu adalah punya Allah. Seluruhnya punya Allah. Ada rezeki ada punya Allah, ada kendaraan punya Allah, ada usaha punya Allah. Wa antakuna fi sawabil musibah wa idza atat asabat arghaba minka fiha law annaha abaqat laka. Maka oleh karena itu orang yang ketika seluruhnya sudah dikatakan dia punya Allah, ketika ditimpa ia oleh musibah maka dia akan mengembalikan itu kepada Allah. Jadi gini kok awak dia apa awak risau orang-orang yang punya sawit gini kok, karena ketika sawit maha patang awak merasa itu punya awak. Ketika kini itu nyalah murah ditimpa kita oleh musibah, payah kita menerima. Jadi apa payah menerima? Karena awak dari kepatang tak ada mempautkan dengan Allah. Tapi kalau kita pautkan dengan Allah, cepat kita kembalikan kepada Allah. Oh kepatang yo kini tak lagi. Bayangkanlah tuan, dari 3.800 bisa menjadi 1.500, berapa kurang? Ini kalau setengah-setengah iman memang tak ada lah. Oto merah baru bambi, Fortuner baru bambi, rupanya harga sawit turun 1.500. Apa nak tiba ni? Gilo ya dia. Itu tu musibah na. Wa qala al-Qudai az-zuhadu fid dunya yarihul qalbi wal badan. Kata Imam Al-Qudai, orang yang zuhud dia di dunia, zuhud tadi apa makna zuhud? Tidak begitu mentaklukkan hatinya kepada dunia. Yarihul qalb wal badan wa raghabatun fiha takthiru wal hammu wal aznu wal batalat taqsil qalb. Orang yang zuhud tu orang yang menikmati dengan hatinya dan badannya. Apa maksud menikmati hati dan badan? Ketikanya salat nikmat sekali ibadah, ketikanya puasa terasa nikmat sekali puasa, ketikanya zikir nikmat sekali zikir. Yarihul badan, begitu juga menikmati badan. Badan tak terlampau banyak berfikir, badan tak terlampau azab betul. Kenapa? Karena target untuk capai dunia tak banyak. Awak kau dek merasai badan kau karena tujuan banyak, keinginan banyak, cita-cita banyak, angan-angan banyak, makanya merasai badan. Merasai badan berjamu di tengah panas, merasai badan kena hujan. Tanyalah dia apa pak hujan-hujan pak dek mencari pitih ke ustaz. Jadi dan tanyalah orang kalau tak percaya. Dia apa dapat dek mencari uang. Itu dia apa tanda ada kehidupan. Orang yang zuhud yarihul badani wal qalb. Dia akan merasa nikmat dengan badan dan hatinya. Awak ndak jalan pandai-pandai dia lah hujan-hujan demi mencari emas segumpal katanya kan, itu kecil dia. Wa fiha taksaratul hamma wal hazn. Tapi orang yang tidak daripada zuhud maka dia akan banyak ham tu banyak keinginan. Kalaulah banyak keinginan, al-hazanu, orang tadi akan ghaflah, banyak lalai. Kalaulah banyak lalai, qaswatul qalb, hatinya akan keras. Keras hati.
nya nasihati dia orang buat nak terima, orang pai majlis ilmu buat nak niu datang, orang solat berjemaah nak ada ketertarikan seketik je. Dia apa? Dek kerana angan-angan terlampau banyak. Maka diistilahkan oleh ulama apa? Orang yang panjang banyak angan-angannya, orang yang banyak daripada orang yang mencintai dunia, makanya ketikanya siangnya gaduh dek angan-angan, malamnya gaduhnya dek mimpi. Siang angan-angan terlampau banyak, beko malam terbawa je mimpi. Apa nak abang mimpi, apa dek mengigau abang yang wak detongan malam tadi, detong siang tadi ke cik bininya, ayo terbawa dan ke dalam mimpi. Ha, itu yang dia. Imam At-Tabrani hadis berikutnya dari Abi Darda. Imam Abi Darda ni termasuk orang yang ketikanya semenjaknya masuk Islam tak ada nyonyo cik je, tak ada nyonyo. Imam Abi Darda itu sampai isterinya pun tak ada gauli. Makanya bininya memakai baju nemburuk saja, tak lenyo hias rambut, nak lenyo sikit dia bini ni. Untuk apa gunanya? Tak ada lah dah. Abi Darda lah sibuk dia beribadat tadi. Siang je malam, siang je berpuasa, malamnya tahajud. Abi Darda mudi itu tarwih saya kerja Abi Darda. Tapi orang rumah ni taklah protes dah. Tak lebih protes orang rumah dah. Kalau orang rumah awak gini kau tak bisa buat model itu tu. Di dunia bang gini kau bang jadi mati sana dunia aku kecil kau awak. Kalau bini Abi Darda nak menjalannya nak nyurus badannya, naknya pakai pakaian yang cantik, tidak dia hias wajahnya, naknya sikit rambutnya sampai model itu. Jadi baru ketahuan bila ketika ada family isteri Abi Darda yang datang ke rumah. Ketika family isteri Abi Darda datang ke rumah, menengok bini Abi Darda, indak mulai dulu. Dulu ancak, dulu kamek, dulu pakai make up, dulu bajunya bagus. Kini tak. Baju nak bergosok, nak pernah bergosok. Kini tu tak ada lah, dah biasa-biasa saja. Ditanya dek saudara isterinya tadi, kenapa? Lima antaf'al hadha? Kenapa engkau melakukan ini ya Ummu Abi Darda? Kenapa engkau tidak lagi menghias dirimu? Kenapa lagi engkau tidak mempercantik dirimu? Kecek bini Abi Darda untuk aja dia mempancak badan dan lain keceknya lah. Laki dan tak ada niu kadan adohnya. Lakiku tidak ada untuk syughul kepada dunia seperti kalian, tak ada. Dia siang berpuasa, malam dia tahajud sepanjang malam. Tak ada sempat, jangankan untuk menghibur bini, belalok je bini, baca cerita je bini, saya nak sempat. Dengan zikirnya, dengan baca Qurannya. Akhirnya bagaimana? Datanglah saudari isteri Abi Darda tadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir Nabi panggil Abi Darda, Nabi nasihati. Apa nasihat Nabi? Annani ahsanun nas, khairun nas. Kata Nabi, aku ni sebaik-baik manusia, kecil Rasulullah. Ana asum wa aftir. Aku berpuasa, aku berbuka, kata Rasulullah. Aku tidur, aku bangun. Aku menikah, aku memiliki anak, dan aku punya itu istirahat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Nabi, berikanlah haknya kepada haknya. Hak mantul lalu, hak parui makan, hak gemaluan lepaskan kepada halal dengan cara nikah. Itu maksudnya. Jadi bukan berarti kita mesti harus zuhud tu nak niul ke dunia sama sekali, bukan. Sedikit kan begitu dia. Fa innahu man kana dunya aktsar hammah afshallah wadi'atah. Maka sesungguhnya orang, jadi kata Imam At-Tabrani tadi, kata Nabi apa? Tafraghu min humumid dunya mastata'tum. Tafraghu ni if ay jahadu faitahir qulubakum minasyaghilid dunya. Bersihkanlah hatimu daripada sibuk kepada dunia, untuk selalu menambah zaidun ala ma yahtaju ilaih, untuk selalu menambah bekal yang engkau tidak berhajat kepada bekal itu. Awak nak berhajat awak ke bekal itu dah, tapi awak inginnya menambah tadi. Bekal kita untuk 10 tahun ke depan, dalam setahun tu kita mungkin mabian piti sekitar 300 juta. Kebutuhan hajat dalam setahun tu 300 juta, 30 juta kita sebulan. Umpama ni
20 juta sebulan, pukul 300 juta setahun. Untuk 10 tahun yang akan datang kita sudah menyiapkan uang sekitar 3 miliar. Kan ini duit dia tu untuk 10 tahun ke depan. Tapi kita talabuz zawaid, selalu mencari yang lebih lagi. Wak cari jo, wak cari jo. Apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Afsyallah khadi'atah. Maka engkau akan menjadi orang yang afsyallah. Afsyallah ni orang yang keji di mata Allah, wadi'atah, dan engkau pun termasuk orang yang akan disia-siakan di akhirat nanti. Tak dipandang kathuru alaihi ma'asyihi wa yastaghil ala akhirah. Tak ada gunanya. Apa gunanya kita? Tak ada. Allah pun nak memandang kau. Awak pun lah dicap kepada orang yang dibenci, yang dicerca di dalam syariat kita. Jadi kalau begitu, bagaimana? Mastata'tum, carilah dunia itu mastata'tum, sesuai dengan kadarnya. Apa kadarnya itu? Ai hajatuka, hajat engkau di dunia dan hajat engkau di akhirat. Apa hajat wak di dunia? Makan, minum, sekolah anak, rumah, tu hajat kita di dunia. Hajat di akhirat, ya hajat di akhirat tentu kita nak ingin daripada nikmat akhirat. Bagaimana mendapatkan nikmat akhirat? Tentu dengan bersedekah. Jadi dengan harta kita bersedekah, dengan harta kita juga beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala, hadis berikutnya, faja'alallahu faqrahu baina 'ainaihi man kana al-akhirata akthar hammah jama'allahu ta'ala amrahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa ma aqbala 'amdan biqalbihi ila Allah illa ja'alallahu qulubal mu'minin. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ja'alallah, dan Allah menjadikan ma wa man kana al-akhirah, dan siapa yang akhiratnya lebih banyak hammahu, hammah ini lebih banyak dia mementingkan akhiratnya daripada mementingkan dunia, jama'allahu ta'ala amrahu, akan Allah kumpulkan daripada segala urusannya. Maksudnya dunianya Allah sukseskan, akhiratnya pun Allah sukseskan. Tapi kalau lebih banyak kita mementingkan akhirat, nah itu yang penting kita tanamkan ini. Memang kita tengok banyak orang-orang yang dunianya sukses, akhiratnya sukses. Dunianya sukses dengan bisnisnya lancar, akhiratnya sukses. Bukti akhiratnya sukses, dibangunnya masjid, dibangunnya pesantren, dibangunnya panti asuhan, dibangunnya dunianya sukses, akhiratnya sukses. Ini dia, siapa yang lebih banyak akhirat yang ia pentingkan, akthar hammah, kepentingannya lebih banyak dengan akhirat ketimbang daripada dunia, jama'allah ta'ala amrahu, Allah kumpulkan daripada urusannya. Dunianya sukses, akhiratnya sukses. Itu yang dimaksud oleh hadis Nabi itu, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirata fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Orang yang ingin akhirat dengan ilmu, yang ingin dunia dengan ilmu, ingin kedua-duanya dengan ilmu. Tapi kalaulah akhirat yang kita utamakan, maka dunia pun Allah berikan kepada kita. Orang yang banyak himmah ni mementingkan akhirat, Allah kumpulkan urusannya. Dunia dia dapat, akhirat dia dapat. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, dan Allah jadikan kaya di dalam hatinya. Maksud kaya dalam hati, hatinya kayo. Jadi kalau orang hatinya kayo, tak pernah dia merasa kurang, tak pernah dia merasa sedikit. Wa ma aqbala 'abdin biqalbihi illa Allah ja'ala qalbul mu'minin. Kalau orang yang sudah Allah kayakan hatinya, maka hati tadi Allah jadikan hati daripada orang mukmin yang selalu mendapatkan mahabbah, kasih sayang daripada Allah, yang selalu mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu dia. Mudah-mudahan kita termasuk hati yang selalu dapat mahabbah dan rahmat daripada Allah. Hadis Imam Bukhari dan Imam Muslim. Qalat, hadis daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, qala ma syaba'a ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min khubsin sya'irin
yaumaini mutatabi'aini hatta qabadha. Kata Nabi SAW, kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu, ma syaba'a ala Muhammad, tidak pernah ma syaba'a, tidaklah kenyang daripada ala Muhammad, keluarga Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, daripada rodi, min syairin, daripada gandum, yaumaini, daripada 2 hari berturut-turut, hatta qabadha, sampai qabadha. Maksud daripada hadis ini kita lihat di dalam syarahan hadis. Kata Nabi SAW, kata Sayyidah Aisyah, Nabi SAW, ay tuwfiya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa akhraj Barzal min hadis Ibni Imran. Jadi kata Nabi, masyaba', tidaklah kenyang, kalau ju' lapar, tidaklah kenyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya, ghada wal asya, makan sarapan pagi dengan makan malam, daripada roti syair, hatta li haqqi rabbih fihi amr. Jadi sampailah Nabi SAW meninggal dunia. Dalam arti kata, Nabi tak pernah makan dalam keadaan kenyang. Nabi tak pernah makan dalam keadaan kenyang 2 hari menjelang Nabi meninggal dunia. Jadi 2 hari menjelang Nabi meninggal dunia itu, Nabi tak pernah makan kenyang. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga Nabi meninggal dunia. Tak pernah Nabi makan kenyang di hari 2 hari menjelang Nabi meninggal dunia ini. Kenapa tak pernah Nabi kenyang daripada makan 2 hari ini? Karena Nabi merasakan bagaimana hidup ahya'u miskinan wa amitna miskinan. Karena itu keinginan Nabi. Ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin, wafatkanlah aku dalam keadaan miskin, dan kumpulkanlah aku bersama orang-orang miskin di dalam surganya Allah Rabbun Jalla Jalaluh. Nah, itu maksudnya. Gitu. Jadi mengancak je sebenarnya. Jadi maksud hadisku, Nabi nak pernah kanyang itu bukan berarti Nabi tak menginginkan, bukan. Tapi memang makanan yang dimakan itu tidak ada. Karena Nabi sudah mewakafkan daripada harta. Yang ditinggalkan cuma rumah. Yang ditinggalkan rumah itu pun rumah yang dibuatkan oleh para sahabat Nabi, dengan baju tidak begitu banyak, dengan ridak selendang tak begitu banyak, dengan harta yang tak begitu banyak ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini zuhud ini memang macam itulah zuhud. Awak setidaknya mendengar saja, jadilah hadis-hadis tentang zuhud ini. Kalaupun tak kita bisa beramal, pernah mendengar. Hadis dari Tirmizi, qala Abdullah bin Mas'ud, nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasira faqama wa qad athara fi janbihi faqulna ya Rasulullah law ittakhadna laka watan faqala mali walid dunya ma ana fi dunya illa rakaka bizalah tahta syajaratin thumma raha wa tarakaha. Hadis dari Imam Tirmizi dari Abdullah bin Mas'ud, Nabi tidur sallallahu alaihi wasallam, faqama, kemudian Nabi setelah tidur Nabi dibangun, waqad athara ala janbayh, ada bekas daripada saku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada saku baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekas daripada bagian saku Nabi ada makanan. Ya Rasulullah, law ittakhadna laka wa ta'am faqala mali walid dunya ma ana fid dunya. Kenapa Nabi SAW ini, kenapa ya Rasulullah, ada apa ini ya Rasulullah? Mali lid dunya ma ana fid dunya lirtikabi zil istila tahta syajaratin thumma raha wa tarakaha. Kata Nabi SAW, ya aku memiliki ini dan ini sangatlah sedikit. Kemudian sallallahu alaihi wasallam pun memberikan, kemudian Nabi pun pergi. Jadi rupanya masih ada barang yang tersisa dari Rasulullah, Nabi capek keluarkan, kemudian Nabi bagikan. Nabi tak pernah menyimpan makanan di rumah, tak pernah Rasulullah untuk dimakan besok, tak ada. Tak pernah Nabi sama sekali menyimpan makanan. Ya, walaupun dengan tamar, walaupun dengan kurma, tak pernah. Jadi mestinya dapat hari itu, habis hari itu langsung. Itu dalam kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali menjelaskan betul itu.
nak pernah Nabi menyimpan gandum, nak pernah Nabi menyimpan kurma, nak pernah Nabi menyimpan susu, nak pernah. Dapat hari go langsung habis, untuk besok lain pula. Gitu. Itu daripada metode Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu baru zuhud, sebenar zuhud ini. Awak nak don, awak untuk 3 bulan ke depan boleh lah boleh. Minyak goreng lah boleh. Boleh lah disediakan sadanya. Jadi kalau kata Imam Ghazali dalam Minhajul Abidin tu, kita ko lah orang yang tulul amal tu awaknya orang. Apa nan tulul amal tu panjang angan-angan. Rasa kai duit dia awak 3 bulan ke depan lah. Berbelilah boreh, berbelilah minyak, berbelilah apa segala macam. Itulah minal mutakabbirin kata beliau. Itu termasuk amalannya orang-orang sombong. Jadi awak orang sombong sudah ada tawaduk. Sombong, bukti sombong boreh sampai 2 bulan. Kemuko boleh minyak boleh yang acuk kita sediakan betul lah. Minal mutakabbirin, karena samalah awak yang mengatur hidup awak, hendak pula Allah mengatur hidup kita. Hadza wabillahi at-taufiq.